Dus awe ta un dia historico, cuatro muchanan, Ethan, Avasta, Ruward y Harshan, a manda code den Python pa e International Space Station. Y na e International Space Station, sorry, nos tin cu yama AstroPi, e ta un screen, un LED screen, y nan a engage. Y awe nos tin certificado, sorry, certificado di European Space Agency, caminda el a pasa e programa y na unda y na ki ora. E proyecto aki ta un subproject di Coder Dojo. Nos ta Aru Coder Dojo, un di e dojos nan, un di e miles di dojo na mundo. Y e ta un proyecto cu e Raspberry Pi Foundation ta, ja, nan ta inventa cos pa inspira mucho. Y nan a traha, dus Raspberry Pi hunto cu e European Space Agency, a bin cu un proyecto pa muchanan por tin un conexion via tecnologia cu e International Space Station. Dus esey ta basta, ami ta hopi inspirante, ban bisa. Nan por cuminsa for di 7 caba. Dus un di e personanan mas jong, dat tin 8 aña of nan a participa den e proyecto aki. E bon noticia ta cu e proyecto aki, awo, el a cera aña pasa na mei 2023, pero nos ta aki tambe awe pa laga sa cu nos ta bay haci atrobe na tur miembronan di Coder Dojo y tur code clubs na Aruba. Pa cuminsa, Aru Coder Dojo aki nan ta tur diamars, of cada pasa un diamars, sorry, habri entre 3 or y 4 y mei, esaki ta gratis, pa djis bin. Nos tin un open door policy, San Nicolas tin mesun storia. Tambe pa puntra bo scol, si tin un iniciativa di coding cu yama Code Club. Cu e proyecto cu nos tin, si e mucha ta menos di 12 aña, e mester bin acompaña pa un mayor. Esey ta locual cu Code Dojo na Inglatera, na Cambridge, esey ta un parti di nan rule, pa cu bo esey ta safety pa muchanan. Nan mester di un environment cu ta proteha nan. Y loke cu nos experiencia ta hopi bunita, pa cu bo bo ta haya mayornan ta join cu nan yiunan, pero bo ta haya te hasta ban bisa oma y opas ta bin cu nan nietonan. Anto e preta ta tin ora cu e muchanan tambe ta siña nan mayornan of siña e oma con pa haci e proyectonan. Kiermen bo ta haya un bonding y miho bo tin nan aki den, manera bo sa, en bes di tin nan riba caya. Kiermen nos ta un eigenlijk nos ta un famia cu ta nos ta creciendo y ta un cos nobo cu pa Aruba anto den cierto parti ta nobo. Nos tin caba 3 aña ta haciendo esaki, e aña aki nos a cuminsa augustus 2021 y mi ta kere cu mi ta haci uso di oportunidad di gradici Astrid Bretten, cu ta directora di biblioteca, from the heart, paso el a wak loke nos a bin cune, el a bay di acuerdo cune y el a permiti nos di por a crece y yega unda nos ta awe, habriendo porta pa nos. Kiermen Astrid, by this, big shout out, thank you very much, hopi, hopi danki. Y danki na tur esnan cu ta kere den nos, cu duna nos e oportunidad aki. Awe biniendo back na Mission Zero, e ta bay habri atrobe pa mas informacion. Bishita nos y nos tin cu aplaudi e cuatro muchanan, Avasta, Ruward, Harshan y Ethan, cu ta e prome muchanan na Aruba sowieso, cu a manda code pa International Space Station.